Si sufres de bruxismo, que te genera cefalea, mucho dolor cervical, dolor en la musculatura facial, este tipo de masaje te podría ayudar mucho a bajar tensión, a disminuir la frecuencia de los dolores de cabeza, sobre todo si estás pasando por algún periodo de estrés. Acá estamos realizando un masaje maxilofacial para ella que sufre de bruxismo, que generalmente tienden a contraer de manera involuntaria la musculatura masticatoria. Con este tipo de masaje podemos disminuir dolor, disminuir puntos gatillos, bajar tensión. Y te recomiendo que este tipo de masaje lo complementes con otras técnicas de autocuidado como tener buena higiene del sueño, alimentarse bien, quizás complementar con terapia con un psicólogo, algún otro tipo de profesional de la salud, buen descanso, elongación, hidratación.